Bon, Partido KEM a bai kampaña pa oumentá e suèldo mínimo na dies florin pa ora. Anto esei no ta spera ku gobièrnu, Kámara di Komèrsio, VBC ta bèsié. Ke men bisa den korant òf den medio di komunikashon ku ta bai oumentá suèldo mínimo, no pensa mes ta bini ku un oumento di dos sèn, tres sèn, anto kere ku e klase trahadó ta bira kontentu. Ke men for di ougùstus ora di pará ku inflashon a subi drástikamente den e pais aki, fei nan mester bisa kaba ku ta bai indeksá entrante yanüari 2023 e suèldo mínimo. Es mas, gobièrnu ta proyektá den su presupuesto ku ta bai tin un inflashon di 4.4%, ke men enanan atrobe bo tin ku indeksá. I no warda te ougùstus su gobièrnu a proyektá 4.4% di inflashon, ke men einan trobe bo tin ku indeksá e suèldo mínimo. Pero nos ban bèk den historia, promé ku 30 mei seis nuebe, 53 aña pasá, e suèldo mínimo tabata 200 florin, na 2016 el a bira 9 florin pa ora, awe seis aña despues e ta 9 florin ku 62 sènt pa ora, ke men A yega e momentu, anto mi mas no ta verwagt ningun diskushon pa e suèldo minimo aki bira dies florin pa ora, anto nos ta spera ku hendenan ku bia pasá ora Kem a bisa pa pa oumentá suèldo minimo, nan a bisa bo ku esei lo tin pèrdida di kopi trabou, anto awoki nan mes ta dilanti i nan konsienshi a remodé. I nan a bin dilanti bisa ku awor si tin ku oumentá e suèldo mínimo, anto nos ta sumamente kontentu, pero un mas no kontentu dimas, pasobra mientras tantu e publikasieblad, es e lei wòrdu publiká, si nos mira kuantu e wòrdu oumentá, nos no ta trankil. Pero e ta faktibel e posibilidat pa hasié pa oument'é manera ku boso ta spera? E ta faktibel? E ta faktibel, si bo kompará ougùstus 2022 Ku ougùstus 2021 nos a por mira den presupuesto ku e inflashon ta 6.8% ku el a pasa lokual CBS, Centraal Bureau voor Statistiek, ta stipulá pa ora e pasa e inflashon e porsentahe determiná pa CBS outomátikamente bo tin ku indeksá e suèldo mínimo. Un mester a warda ningun ora so riba VBC. Akinan ta determinashon i kurashi polítiko di e minister mes ta hungando un ròl determinante, pero un bia mas nos ta wak ku ora e publikasieblad sali e ta bisa dies florin pa ora pa suèldo mínimo entrante yanüari 2023.